Cześć, nazywam się Katarzyna i zapraszam Was na pierwszą część filmu pod tytułem Zapytaj Inspirello. Na naszej grupie na Facebooku pojawił się post, w którym poprosiłam o zadawanie pytań. Mogliście spytać o wszystko, co Was interesuje. Na wszelki wypadek pod wideo zamieściłam listę pytań, na które odpowiadam, więc możecie zobaczyć, czy jest coś, o czym chcielibyście usłyszeć. W tej części troszkę więcej o rzeczach firmowych, natomiast w części, którą opublikuję za tydzień, w drugiej części nieco więcej prywaty. Zapraszam. Jak wygląda typowy dzień pracy w Inspirello? Przychodzimy do pracy i dziewczyny szybciutko drukują Wasze zamówienia. Czasami na zamówieniu jest 5 produktów, a czasami 300. Zamówienie trzeba szybko i bezbłędnie skompletować. Tak wygląda regał z serwetkami i takich regałów mamy 5, ponieważ musimy gdzieś zmieścić 5000 serwetek. 2000 różnego rodzaju wzorów papieru ryżowego oraz mnóstwo innych rzeczy, ponieważ w sklepie Inspirello mamy ponad 20 000 artykułów. Zamówienie skompletowane do wysłania wygląda tak. I od tego momentu wszystko idzie z górki. Taśma klejąca, naklejka adresowa i to, co jest absolutnie najważniejsze, naklejka na dobry humor. Paczki trafiają na wózki i czekają na naszych ulubionych kurierów. A ulubiony pan kurier ostatnio prezentuje się tak. Ile osób liczy zespół Inspirello? Hej, jestem Julia. Julia to kierownik Inspirello, ogarnia praktycznie wszystko. Często z Wami rozmawia przez telefon. Hej, jestem Klaudia. A Klaudia to prawa ręka Julii, prawa ręka Inspirello, prawa ręka do wszystkiego. Pewnie kiedyś rozmawiałyście z nią telefonicznie, bo ogarnia wszystko i jest zawsze uśmiechnięta. Super studencka ekipa. Kompletuje zamówienia i wysyła Wasze paczki. No i jeszcze jestem ja. Pomagam ile mogę. Kolejne pytanie. Ile czasu kręcę jeden film? Spróbujcie zgadnąć. 5 godzin? 8 godzin, a może 10. Chwila na zastanowienie. Zaznaczam, że nie wliczam tutaj czasu na szukanie pomysłu i schnięcie farb czy preparatów. No to zaczynamy dodawanie. Zrobienie samej pracy zajmuje mi pewnie tyle samo czasu, co Wam, czyli jakieś 3-4 godziny. Potem z materiału filmowego muszę zmontować film i to zajmuje mi mniej więcej godzinę, czasami do 2. Nawet jeżeli gotowy film trwa 6-7 minut, to dogrywanie głosu zabiera mi minimum godzinę, zazwyczaj dużo dłużej. Kilka zdjęć, którymi otwieram i zamykam każdy film, to także około godziny czasu. A potem nie wiadomo kiedy ucieka następna godzina na opisy, eksport filmu, linki do produktów czy tablicę otwierającą. A jeżeli w filmie robię jakiś zestaw, to trzeba doliczyć do czasu przynajmniej godzinę. A te domki to absolutny rekord. Tutaj samo zrobienie domków, nie licząc skręcenia, składania itd., zabrało mi ponad 20 godzin. Podsumowując, zrobienie jednego filmu od początku do końca, który możecie obejrzeć na YouTubie, zajmuje mi od 8 do 10 godzin. Prawdę mówiąc, to pytanie brzmiało, z jakim wyprzedzeniem przygotowuję film. Ale troszkę je zmieniłam, bo film czasami mam przygotowany 2 tygodnie wcześniej, a czasami 4 miesiące wcześniej. Ale tak naprawdę śpię spokojnie wtedy, kiedy przynajmniej 4 filmy mam nakręcone na zapas. Co robię z moimi pracami? Część z nich trafia na wystawkę do Inspirello. O, właśnie tutaj. I jeżeli ktoś przychodzi do nas po odbiór osobisty zamówienia, to może je pooglądać, podotykać i sfotografować. A cała reszta, która nie stoi tutaj, jest rozdawana. Chętnie oddaję swoje prace na przeróżne aukcje charytatywne. Ale też znajomi albo pracownicy mogą sobie co jakiś czas coś z tego wybrać. Często zdarza się, że gdy kręcę film, to mam już na myśli jakąś osobę, którą obdaruję taką pracą, więc to jest wtedy taki film z dedykacją. Kolejne pytanie, czy można gdzieś kupić moje prace? No właśnie nie można, bo ja je zawsze rozdaję. Jak się zaczęła moja przygoda z deku? Zaczęła się od zwykłej deski. 18 lat pracowałam w bardzo dużej korporacji i moja pracowa Piepsiuła zainteresowała się deku. Pomyślałam, że fajne i poprosiłam, żeby mi pokazała, jak to się robi. Przyniosłam do pracy deskę do krojenia, serwetkę oraz wikol. Skleiłam jedno z drugim
I tak się zaczęła moja przygoda. 13 lat temu na YouTubie nie było filmów, z których można się było uczyć, a jak były, to jakieś zagraniczne, z których nic nie wynikało. Wtedy modne były blogi, można było na zdjęciach pooglądać pracę. Pytałam autorów, jak to zrobili, ale odpowiedź bardzo często nie była miła. Do mojego deku dochodziłam metodą prób i błędów, a jak już wiedziałam, jak coś się robi, to myślałam, że pokażę, bo to jest naprawdę fajne rękodzieło. No i tak to się zaczęło od pierwszych nieudolnych filmów. Kto mnie inspiruje? Skąd biorę inspirację do filmów? Przeglądam internet po to, żeby się zainspirować, ale też po to, żeby niechcący nie walnąć plagiatu. Jednak od lat najlepszą inspiracją dla mnie, absolutnie najlepszą, jesteście Wy. Przeglądam Wasze prace na naszej grupie Inspirello i przyjaciele i myślę sobie, wow, jakie to piękne, jakie pomysłowe, czemu ja tego nie wymyśliłam? Inny przykład. Do sklepu kupujemy dużo serwetek, wybieramy z katalogu, potem coś przychodzi, większość jest ładna i trafia się jakiś pasztet, który w katalogu wyglądał inaczej. Normalnie paskuda, aż któregoś dnia otwieram nasze Inspirello i przyjaciele, a tam praca z tą serwetką. Przepiękna, pomysłowa, śliczna. Powiem nieskromnie, jesteśmy wspólnie dla siebie najlepszą inspiracją. Kolejne pytanie, czy pastę modeling można położyć na polakierowaną powierzchnię i czy w ogóle można ją lakierować? Wydaje mi się, że tak, ale przyznam, że chyba jej nigdy w ten sposób nie używałam. Wydaje mi się, że byłoby ok, ale mam w domu takie deseczki, na których wszystko wypróbowuję. Jeżeli nie jestem pewna, biorę do ręki deseczkę, robię próbę i wtedy wiem, czy coś mi wyjdzie, czy nie. Tanio to już było, wiadomo, więc jest pytanie, czy można zastąpić drogie preparaty. Pytanie, jaki efekt chcemy osiągnąć, czy to ma być zastąpienie czymś 1 do 1, czy po prostu ma być podobny efekt. Kilka przykładów. Efekt szronu możemy zastąpić lakierem matowym, a pastę modeling możemy zastąpić inną, tańszą pastą albo primerem w paście. Woskową pastę postarzającą możemy zastąpić farbą albo farbą rozcieńczoną odrobiną opóźniacza. Jaka jest najlepsza farba udająca złoto? Świetny jest płynny metal, to jest farba na bazie rozpuszczalnika. Możemy także dowolną złotą farbę podrasować troszkę pastą woskową, to zawsze dobrze wygląda. A jeżeli ma być złoto 1 do 1, no to po prostu trzeba użyć płatków szlak metalu. Ostatnie pytanie. Co robię nie tak, jeżeli płatki szlak metalu lakieruję lakierem rozpuszczalnikowym, a one i tak z czasem tracą połysk? Niestety nie mam pojęcia, bo u mnie nie tracą. Wiele lat mam już prace, na których użyłam szlak metalu, który został polakierowany i złoto się w dalszym ciągu przepięknie błyszczy. Na dziś to już wszystkie pytania. Zapraszam za tydzień, a tam dla odmiany będzie troszkę więcej prywatnych pytań i prywatnych odpowiedzi. Do zobaczenia.